Jadi asa tapasahat hata na uli hata na denggan, jumolo ma ra sian hita hulahula. Asa tapasahat ma tu angka na mangihut. Alani hupasahat hami ma tu hamu hulahula na ro sian hita, sian bona pasogit. Tu hamu ma jo pasahat hami parjolo. Jadi mauliate ma di hamu, Jadi, tuson ma hita. Hita apala pariban, tuson, tuson hita, tuson hita. Tabaen tingki, tabaen tingki. Jadi, santabi hurang ma di hamu, raja i, hulahula nami. Hata ni angka na pantas marroha do na mandok. Parjolo, parpudi, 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 raja nami di hami, angka na sidok boti hami. Jadi, tuson hita. Tuson hita, di dia main pulang ni, main pulang, main pulang ni. Asa pulang pasogit di dia. Ra, main tuson hita. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Di ho ito, dohot di ho ina. Disi di bapak-bapak. Jadi berangkat lagi. Sebulan na sampu. Nenek moyang ta saja yang Udah karena himarona. Ditolong ni satu saudara, sahabat nami do, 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 do. Alai, ro inang tua do. Ai boha jo punya turu do, arga ni bona. Padahal waktu kita pasahat, na turu arga ni bona kita pasahat, atau benda sida itu. Jadi kan pasahat tadi lah, asa sahat, asa kurang beda, dah, oh, beda. Pasahat tadi, na turu arga ni bona, arga ni simata, padahal bukan bona. Jadi, mangkatai hita, leh, do, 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 do. Jadi, do. Di ari na uli, di bulan na denggan on. Hita, orang panas tua. Di bulan na denggan on. Di bulan na denggan on. Di jalan satu. Lae, Di bagasan sitio yang bere yang dua. Au bere. Numa, numa, cairan sisi dua. Di bagasan sadari. Bahasa orang bere. Yang jadi pasu-pasu siap keluarga bagi yang kosong. Jadi, apa pasu-pasu itu? Manjangkon ma ular, manjangkon ma ular. Rupa ni bere. Di kita bermula di jalan. Lain bere. Molo na marhutang on, hurang do sinagapan. Hurang do ia. On do na porlu. Boha do caramu laho mangadopi na masa i anggiat tu ari na naeng ro gabe rumah tangga na denggan hamu, rumah tangga na sipurua. Hata ni na bisa na mandok on, jala gading yang tak dekat. Tapi ukir na gading itu jadi suatu perhiasan. Lapatan ma bere. Di angka riak-riak, di angka hambatan, di angka hamaolon. Baen ma i jadi loncatan. Asa dapot Debata na mangirim hamu tu ruas. Asa ulaon huta Pangasean di Soropi, tuba di matahari, asa adong di lalau ni ari. Di tangiang nami, hami angka anak tulangmu. Molo on mangihut. Sangajo do on bere. Dipillit angka anak tulangmu. Molo boi pangidoanku bere. Molo on so. Lima ma hami tulangmu. Mardos roha ma nasida. Laho mangihut. Songon tanda ni holong nami. Tanda ni holong ni roha nami. Lima ma nasida bere. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di ulaonta di bagasan tingki on. Jadi na uli di bulan na denggan, ulaon pangasean di Tuhanta. Tongon di ari sadari on, na jala pasu-pasu, parhorasan, parboru. Berengku, pahompungku. Jadi, dohonon nami parjolo tu lae nami, iboto nami, songon i nang bere nami. Laengku dohot ibotongku. Nunga ro hami lae mangadopi gokhon dohot joujou di las ni rohanta di bagasan tingki on. Alani i, tangiang do na boi sipasahaton nami tu Amanta Debata, anggiat tung songon pangidoan ni saluhut angka na torop, pangidoanta saluhutna tu angka joloan na ro, diambai angka las ni roha saluhutna. Di laengku dohot ibotongku, pengen saur matua ma hamu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma di bere nami di pahompungku. Hami sian Simanungkalit na adong di Batang Toru. Tulangmu sian Batang Toru. Simanungkalit, punguan ni Simanungkalit na adong di Batang Toru, marlas ni roha di hari kebesaranmu pada saat ini. Pemberkatan yang sangat luar biasa yang diberikan Tuhan melalui hamba. Ikut kami bersukacita, alani i di ulaonta sadari on. Di las ni roha nami nangkaningan, nunga huboan hami boras pir laos hupasahat hami angka dengke. Songon i ma nang di tingki on huboan hami ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na apal. Pinta-pinta tu Tuhanta, anggiat tung torop angka pinompar, ganjang angka dalan sidalananmuna. Laos apal jala uli angka naeng sidalananmuna tu tangiangta tu Tuhanta Debata. Laos songon i do sian tonga-tonga ni punguanta, songon na tupa di songon i hita. Adong do sipasahaton ni punguanta ulos tu tanda ni holong ni roha di ulaonta di bagasan tingki on. Songon na nidok ni situa-tua, marurat tu toru, marbunyi tu toru, mardangka tu siamun, mardangka tu ampiang. Asa maranak, maranak. Asa gabe anak, gabe boru. Donganmuna saur matua. Biasa ma amang sumangat na lupa ae waktu. Bere niba, pahompu niba. Alani masih lain khotbah. Pinantik hujur tu hami ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sai tusi ma dapotan parsaulian. Molo hupasahat hami ulos tanda las ni roha nami, Tuhanta Debata ma na mamboan masuk. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Boti ma. Jadi hata i ma, arga do raja i, boti ma. Mauliate ma nang boru. Ro do hami mangadopi pokokna dison hami tulangmuna. Dohot hulahula na ito, ito pokokna terlebih. Ito, nang boru. Hami mangadopi di toko ni on nang boru. Story ko dison. Anggimuna ro, hatamuna ro. Hami ma na gabe niaban. Sada do na gabe di Bandung, tonggo na gabe di Batam. Asa tergotong di tangkas. Jadi, setahu pasokan nami dohot amangboru, dohot amangboru di Batam. Songon i ma angka na di Bandung. Tapi pasokan, bapak hamu ma, na rap do hita saluhut. Jadi, mauliate ma amangboru. Karena tung las do hamuna, amangboru, amangboru, tu bere hami, tung saut tapatupa ulaon ni pahompungkon sian. Di pangidoan ni amangboruhon, di jabu ni anak amang siahaan, tangiangkon jo tulang asa tong dapot sirongkap ni pahompungkon i. Dipangido do tu Tuhan i amangboru. Laos marhite ma tadi do di bagasan tingki on las ni roha amangboru. Sai tu sehat amangboru, ganjang ni umur saluhut amangboru, laho paihut angka pahompungkon. Asa roha ni nami masuk hata ni na tua-tua, andor halumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma ho amangboru, amangboru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, sahat tu na marnini, sahat tu na marpahompu. Marnini dohot marnono. Songon i ma tu pahompu si Eleng dohot pahompu Bawa. Luar biasa do pernikahan saudara. Ingot hamu ma saleleng ni ngolumuna sampai dunia, sampai kiamat, kehidupan mulia. Ingat ya, bisa bayangkan, bisa dari Silaban, dari suamimu, ompungmu Nababan dari Silaban. Lihatlah, udah berbelah kami Nababan ini. Lihatlah. Dari kamu juga Nababan udah ini. Tapi sebenarnya luar biasa. Ingatlah ini, inang ya, sama pahompu ya, pahompu yang dua ya. Ingat, ingat, ini semua luar biasa pertemuan kita ini di sini. Jadi, ke mana pun kalian tinggal, selalulah banggakan semua keluarga yang ada. Silaban, Hutauruk, Tulang, Simantari, Nababan, Ompung, Nababan. Di mana pun kalian tinggal, selalulah kalian bisa untuk mengikuti kumpulan itu. Ya, Ompung, ya? Ya. Nah, itulah yang bisa saya bilang sama kalian. Dohonon nami ma tutu songon hata ni na tua-tua, asa bintang na marujung sempurna sorot di atas ini. Anak ma di hamu na dua, riris boru, molo donganmuna ma i sahat saur. Asa tu dia hamu pahompu mangalangka, tusi ma hamu dapot parsaulian. Amangboru, alani partingkian godang pe godang ni anak roha, alai songon i ma jo amangboru, pasahat. Di amangboru nami, amangboru nami na di basa. Ro hami sian manggohi las ni roha. Manggohi. Alani i tangiang nami ma tu Amanta na martua Debata. Asa sahat ma di hasahatan na, penting ma sahat ma tu Amanta na martua. Togu-togu ni lombu, palipasan, togu-togu ni lombu. Dua nama itu yang ada. Penting ma hamu saur matua pariring pahompu. Sahat ma di sahat ma di sahat. Ima tutu, molo di parumaen, adong ulos, ulos suara. Alai ulos i, ulos i. Adong do suara. Na pinasahat tu na jalan do. Manggohi roha, manggohi las. Marhite-hite punguan i tulang. Sada tangiang do hita mangido tu Amanta Debata. Anggiat sahat ma tu hasahatan di ampe waktu pahompu nami. Ya, betul. Tapi susah dia, pasahat nami sian tonga-tonga ni punguan. Ringgas ma rohamuna, Debata na manggohi pasu-pasu. Ya. Hidup adalah pilihan. Terutama kamu, Amang, ya. Hidup adalah pilihan. Pilihanmu yang terbaik sudah kamu tentukan. Inti segala ilmu yang ada di dunia ini adalah tenang. Lihatlah tadi betapa bahagianya seluruh undangan. Jalan itu kepada Allah. Ingatlah itu supaya apa yang kalian minta dalam doa dan permohonan kepada Tuhan sampai kepada Tuhan. Ya, tak banyak aku mau doakan, cuma aku secara pribadi berdoa supaya kalian diberkati rumah tangga kalian, ya, ke depan. Kalau bangsa sudah kan, Sudah. Ada ulos lagi, ulos. Ulos na ganjang. Ulos na mambang, ulos na rambu. Kita nami ma tu Amanta na martua Debata. Ganjang ma barita gabe, barita horas, sahat hamu di nami di nami. Sahat ma tu hamu tu panggabean. Sahat ma tu parhorasan. Jadi terkenal do di hula-hula nami, pencipta dohot parende sude. Simanungkalit tu dunia iba sombong, terkenal. Di memang hamu tu anak tu. Luas semua Tuhan nami, tonggo raja nami, ingkon panortor hamu di wilayah nami. Pande nami. Pangarajai ma hamu, main di lagu opera, main hamu, ale parjolo ma, sasuduri parkitari main hamu. Ya, santabi di hamuna raja nami, hula-hula nami, tulang nami. Diparhatopot hami do tulang, godang ni pasu-pasu, tapi di tangan bang, di keluarga nami, na pola. Alani raja nami. Ro hami raja nami, di na laho manopot hami. Didok hata ni natua-tua, ndang suda na buruk, ndang so sambok. Ndang suda na uhum dibaenon, atik pe so sadia. Raja nami, raja bolon, molo tung songon i pe na boi tarbahen hami, uli las ma roha ni raja i. Didotik hami. Raja amangboru, di hatamuna, singkat ni na marbunga-bunga tangan nami. Alani amangboru, dalan nami ma, agak na marhato di agak na. Horas ma di saluhutna hula-hula ni tulang na manjalo. Tu gandana ma di hamuna. Lumobi hami ulos na ganjang suara botu pahompu nami. Jadi dalan nami mulak sian pogu ni alaman on. Laporan terang-terang malam ini masih rombongan. Tu mananta padao-dao, tondinta i ma masih rombongan. Pegang musik. Thank you.